Setelah Siti Fatimah binti Maimun, saudagar dan seorang yang menyebarkan agama Islam di Pulau Jawa melalui Gresik, lalu ada Nyai Ageng Pinati, seorang perempuan yang ditunjuk oleh Majapahit untuk menjadi syah bandar di kota ini dan menjadikan Gresik sebagai bandar penting dalam sejarah. Kemudian ada Waliah Zainab, seorang perempuan yang menyebarkan agama Islam di Pulau Bawean. Bertahun-tahun setelahnya muncul sosok Mas Mundari. Kemudian kami berpikir, setelah sosok-sosok itu di Gresik perempuan, siapa lagi? Tapi meskipun sulit untuk disandingkan dengan perempuan-perempuan tadi, apalagi yang terakhir ada Mas Mundari, di mana mayoritas orang-orang berpameran di gedung-gedung, tapi Mas Mundari berpameran di makam semenjelang bulan Ramadan beserta kesunyiannya. Dan mungkin orang-orang baru mengetahui Mas Mundari dan Damar Kurung sekitar tahun 87. Tapi bagaimanapun juga, pasti ada perempuan-perempuan Gresik yang memiliki etos kerja yang sama seperti pendahulunya. Barangkali caranya dengan mempelajari sosok-sosok tersebut dimulai dari Mas Mundari. Nggih, Mas Mundari tok. Mboten nate Sriwati, mboten nate napa mawon niku, nggih pun niku tok arane. Kait lahir nggih Mas Mundari ngoten tok. Mboten nate tambah-tambah anak. Mas Mundari bekerja keras di masa mudanya, dia ikut ngangkut batu untuk bisa dijual di pasar. Waktu melukis itu kan apa yang sedang dilihat, apa yang sedang dipikirkan. Sing nomor kali Mas Riyatun. Nomor 3 Mas Sei, nomor 4 Mas Munindri. Mas-masan kabeh. Mbak ki nak turune dalang. Nek ngomong-ngomongnya kecepes nek ngomong kok. Turune dalang. Nak, tolong. Iki seni turun temurun Damar Kurung iki. Nek iso aja sampai punah, aja sampai pudar. Terus karyakno, kenalno nang anak putumu besok. Pada akhirnya tinggal beliau yang bertahan sebagai pelukis Damar Kurung. Kula dibikian sepakul jalan ke dalam itu. Kula cerai berarti. Dados itu bapak damel belajar bab-bab. Ngeten dongeng kula kados. Iya, baru-baru pun mager. Tidak ngeten tukang patelon. Kali kelancakan dados itu lagi kula pun bicara wedok bapak. Lamar manten bapak niki wau nek kapan anu kula celuk mawon bentar dolen kenten belajar niki wau. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Ayolah. Kene kamare Mbak Nak. Nggih. Terus bareng bayan wis khusus digawe ngene kabeh lemari tok. Niki rayate cacak kula, Jasminto namine Hanim. Niki yoga kula Nur Hayati. Nika putu kula Saiful Baktiar. Anaknya Nur Hayati. Niki nggih Sofiatul Komaria. Nika mantu namine Santi Ratnasari. Artis ya. Niku Putri Rusdiana Lestari. Istrinya Andri. Putrinya Andri. Andri gak teko gak iso. Iku boten mbah ngeriki
Si enten kamare niku niku foto nang kamare. Oh niki teng kamare. Nggih, jare tutup niki. Pun pirang-pirang tahun nak niki sik ngeten. Tapi niki cete niku. Cet impor nak Semarang. Nggih, Ancol niku. Niki enten napa niku? Sepur-sepuran. Kan sepur-sepuran listrik ta napa niku terus Mbah. Nah niki sing montor sakniki wi mantu kula. Namine Jukningsih. Niki putu. Namine sapa? Nur Kaila Alena Zafira. Oh, Nur Kaila Marina niku sing jaler putu kula. Iki Muhammad Tegar. Oh, Muhammad Kelas tujuh. Tegar. Mbah niku namine Bapak Emak niku Sagiman. Dalang Pak Sinom. Niku nggih kula mboten semerap. Nggih semerap diceritani Mbak Mas Mundari tok. Mbah ki nak turune dalang. Nek ngomong wong kecepes nek ngomong turune dalang. Ku Pak Joko iku dulure Mbah. Desa Bar kono ndi Semen dulure Mbah yo dalang. Akeh dulure ku misan-misanan. Dalang kabeh. Kula nggih menangi sih anak. Remantun niku pun mboten semerap, tiyangipun tilar pun paten obor pun neten sambung. Punan. Wong ngriku nggih mboten gadah yoga. Yai Sokran niku. Nek Yai Joko gadah yogane kathah, tapi mboten sambung. Setahu saya itu setelah dari ayahnya Pak Dalang Sinom, nah itu kan mengajak anak-anaknya untuk meneruskan pewayangan. Cuman dari situ anaknya itu perempuannya 3, yang 1 laki-laki dan yang laki-laki itu tidak panjang umur. Jadi untuk meneruskan ilmu pewayangan, saya rasa kalau zaman dulu seorang perempuan kayaknya kurang pas. Kalau sekarang mungkin gak ada masalah. Akhirnya ayah dari Mbak Mas Mundari memberikan sebuah lukisan, menurunkan sebuah lukisan yang berjudul Damar Kurung itu. Nah, salah satu di dalam lukisannya tidak jauh beda dengan pewayangan. Dan di situ pun ada cerita-cerita tersendiri, salah satunya ya penyebaran agama yang dimasukkan ke dalam pewayangan. Terus adik-adiknya Mbak Mas Mundari juga diberikan ilmu lukisan Damar Kurung ini. Cuman kalau dulu zamannya ayahnya itu untuk lukisannya memang seperti pewayangan dan di situ ada gambar keterangan tulisan Arab apa seperti itu. Nah, setelah berkembangnya zaman akhirnya Mbak Mas Mundari merubah lukisannya itu dengan gambar yang sekarang ini, gambar yang hampir menyerupai manusia, bukan sosok pewayangan lagi, cuman gambarnya tetap miring seperti pewayangan. Mas Mundari juga saya kenal sebagai seorang sosok ibu yang sangat peduli dengan anak-anaknya. Itu saya rasakan sendiri ketika awalnya saya pameran itu saya jadi Jakarta karena Mbak Mas Mundari harus melalui darat. Dia tidak mau naik pesawat. Alasannya itu katanya khawatir pesawatnya cuklek. Bahasanya dia itu gitu. Takutnya pesawatnya patah. Jadi itu yang dia tidak mau. Benar-benar tidak mau. Bagaimanapun juga tidak mau. Akhirnya kita sewakan kendaraan yang nyaman untuk Mas Mundari, bisa berbaring, bisa duduk dan lain sebagainya untuk bisa berangkat ke Jakarta. Dan itu ditempuh dengan perjalanan yang cukup panjang karena tidak harus buru-buru. Lebih dari 24 jam perjalanannya karena harus banyak berhenti untuk memberi kenyamanan pada Mas Mundari. Nah, karena perjalanan yang panjang tentu saja saya tidak cukup bisa mengawal di dalam kendaraan darat sehingga saya harus pakai pesawat ke sana. Sebelum saya datang itu berkali-kali Mbah itu menanyakan kondisi saya, Pak Saiku kemana, Pak Saiku kemana. Dan dia bilang dengan tegas bahwa saya tidak akan mau pameran kalau tidak ada Pak Saiku.
Nah, rupanya ini yang membuat saya sangat terenyuh. Kenapa? Karena ternyata Mbak Mas Mundari yang saya pikir tidak pernah peduli dengan apa yang saya kerjakan untuk memperjuangkan beliau sampai pameran, ternyata sangat memahami bahwa pameran itu berlangsung karena diperjuangkan. Sehingga dia tidak mau pameran kalau tidak ada saya. Begitu juga ketika saya datang sampai di Jakarta, salaman sebentar, saya kembali ke kamar saya. Tidak beberapa lama, Mas Mundari manggil saya. Manggil saya itu saya dikasih duit. Itu saya benar-benar merasa gimana ya, seperti anaknya yang diopeni gitu loh. Padahal bagi saya tidak pernah berpikir bahwa itu datang dari Mas Mundari sendiri. Artinya mungkin di luar keluarganya tidak banyak memahami apa yang saya kerjakan, tapi Mas Mundari sangat peduli, sangat care dengan orang-orang yang di dekatnya. Gini kapan Andri niku? Juragan manuk tukokno sorong. Sorone niku 2.000, buruane 10.000 nak. Andri niku. Putune. Nggih, Andri niku. Nek dikangen-kangen Mbah Soro, Mbah Ko ngoten rikat. Niki mboten burun, gak ngerti ngoten masakan Andri. Kata buruane kali niku, sorone niku. Mangane niku pinangane kula singgakno wong ini ngomong. Ya, nek mak mati aja dikirimi donga tok ngoten. Dikeki apa? Jakanono kopi ambek suruh mbako nek malam Jumat. Dadi kula mboten lali nak nek malam Jumat nggih gambir, nggih suruh, nggih mbako, apu. Kula gekno kopi ngoten nak. Nggih nek kapan mboten kula gekno kopi lali ngoten. Kula digetoki enak. Nggih, kaya mboten meninggal ngoten mak niku. Seweke mawon kula kekno wong niku lho nak. Ngamuk enak. Nggih, kula digetoki. Ayah, sewek didum-dumno kepengin nomo. Oh bareng gak mambu wae dikek ngoten ya. Dadi sampai saiki lho seweke mak niku sik kathah klambine kudunge. Nggih ditumbasaken Pak Soeharto, Pak Habibie, Tri Sutrisno. Sing dikasih ini ku ditumbasaken Pak Imam niku tok. Ireng Kalijo niku. Disukakaken tiyang terus kengken njaluk tibake tiyange niku krasa wedi, ajeng meninggal kula kengken njupuk malih. Nggih sik anu sik ponakane mak, namine Aspuan niku. Dibalekaken. Seweke niku. Nggih kula simpen nak sampai sakniki. Mas Mundari selain sebagai ibu, beliau sosok pekerja keras loh, nggak main-main. Mas Mundari pekerja keras, di masa mudanya dia ikut ngangkut batu untuk bisa dijual di pasar. Batu-batu gamping untuk bangunan lama itu masih pakai kapur itu dia jualan gamping di pasar. Artinya dia harus mengangkat batu dari rumahnya sampai ke pasar. Jaraknya sekitar 2 kilo. Dan itu diangkat di kepala dengan pakai keranjang. Soro dik ndelek kerikil. Ngene Petro kidul, dik sungun keranjang, dik gawa mule, dik latar balik maneh. Aku yo melok, Dik. Ngene iki sampe dik bulono ula apa jeneng kobra ngono. Ula sing ndase atik ngene, ula ngene, kene iki iso kaya jepler ngono. Asyik ya Allah, sampe kene nyosop-nyosop watu tak buak yo. Watu niku keduki kali mak niku angin dipecahi dados cilik-cilik sak menten damel dragal niku damel cara ngoten niku. Nggih kula bareng nak ndelek watu putih niku nek buakan duki trek Petro niku damel mendasi kula dol nggih kali mak. Mak niku nyungun kuat nak. Watu niku lak abot sih. Angane mak niku nyungun niku ndugi kayake enten alun-alun kaya samriki kayake ngoten. Griya kula niki ado nak. Enten Petro mriko ngumbalane. Ndeleke nggih enten mriko sing kathah watune. Ndelek kayu nak. Disisiki didol. Arek tiyang rumah dodol bumbu roma niku. Nah niku sing tumbas. Mboten nate nganggur mak niku kali kula niku mboten nate nganggur. Sampai nggadahi yoga niki nggih kula tinggal ndelek watu. Bengen ku omahe kan ombo.
Omah iki kene jangka 10 meter ngono gawe nirate bandariku gawe nganu kelora, gawe ndeplok kerikil ngono iku. Tapi emak niku masih pegel masih napa mboten tau sambat nak. Nggih. Nek kapan ate gak ada duit ngoten. Apa ya gak ada duit ngene iki. Wis jane mak kayu ku ayo disisiki diunting meneh lak tuku sego romo. Ngoten nak, mboten tau nak. Emak niku sambat pegel ta. Loro kabeh ta napa mboten. Kuat emak niku. Kuat awake. Kuat seru kok. Mangane kula niki delokaken. Kon niku apa? Nom-noman kok remek ngono ngoten. Iki lho mak iki lho deloken. Kaya branjang kawat dari ngono. Iya mak, wong kena balung biyen cak iki balung nom. Kula lara ngoten niku pun dikeploki bokong. Silite niku dipledingaken. Ongkon nom-noman kok ngono. Dongoken mak iki sehat ngoten. Masih kula sakit nak. Kan kula ningali nggih, kan tinggali primbon. Lho kula niki pun diwara jane buka primbon iki. Ya gak, bareng mak mesen kula buka. Ngoten lho nak. Lho ngoten kula niki lara, mak kok semerap ngoten. Kon mari buka primbon yo. Enggak, wis ngaku. Buka ta gak? Iya mak tak deloki. Mene-mene aja lancang ngono ku. Ngoten. Makanya kula mboten ditinggali terus umure dereng sampai ngoten lho. Dadi kula mboten semerap. Nang emak iku nak ape mati ro nak. Kurang 2 tahun ro. Kurang setahun ro. Kurang saulan ro nak. Nggih. Kula nggih gak ro nak. Nek mari mejang-mejang dulure ngoten niku kudu jam 12. Jare ngenteni semut. Mejang-mejang niku ya napa, Mak? Nggih, diwuruki napa lho? Oh. Ya sing iku lho nak, nek ape meninggal iku ro. Engko delok nikimu, ngoten lho. Kula nggih nate ndelok. Tapi kula rono gak oleh ngoten. Mungkin slametane niku putih-putih kabeh nak. Sego nggih putih. Duduhon niku gak atik asin, gak atik apa. Tahune niku nggih digodhog tok gak atik uyah, gak atik apa. Ngoten. Diarani sego goreng nggih gak atik santen, gak atik apa ngoten. Kula delok nek muruki dudulune niku jam 12 bengi. Terus sing ngenteni semut turu. Ngenteni semut turu. Ada semut gak tadi. Tapi primbone niku isine apa, Mak? Nek jenengan latih ningali kan niku. Enten sikil-sikil tok. Lho, Gambar. nggih. Nggih ambek tulisan Arab, Jawa, pegon niku wana caraka. Ah, ngoten niku. Terus tangan-tangan tok, kuping-kuping tok, mata-mata tok, niki tok ngoten nak. Gambare niku ngoten. Terus niku makna anu dulure gathukaken iki ngene. Kula niki nggih ero nak. Tapi nggih mboten sepira ngreken ngoten nak kula. Nek emak nggih ngreken mangkane emak nek tiyang loro diceluk nak. Yuk ndari tolong kok delokno iki ngoten. Terus didelok sikile, delok entin Rebo to Kemis. Nek kapan Kemis gak apa-apa ya waras. Tibake Rebone mboten enten. Lho, emak niku diceluki tiyang ngoten terus. Nah, beliau menerapkan lewat lukisannya itu tidak ada kata-kata sedih. Jadi di dalam lukisannya itu tidak ada cerita-cerita yang sedih, gembira semua di dalam lukisannya, keceriaan semua. Seperti itu. Jadi di mbahnya sendiri pun tidak pernah mengeluh kecuali penyakit bawaannya ya. Maksudnya pas hujan gini itu ada penyakit bawaan rematik. Lah itu yang mbahnya memang seakan-akan nggak kuat dengan penyakitnya itu. Tapi kalau untuk hal-hal yang seperti keadaan atau kekurangan atau hal-hal yang bersifat sedih itu nggak pernah menambahkan. Mas Mundari itu perempuan yang perfeksionis. Jadi segala perilakunya itu seakan-akan ingin sempurna. Dalam melukis pun sama.
Nah, beliau melakukannya dengan sangat cermat, teliti, dan profesional. Sehingga ketika mengalami sedikit saja kesalahan dalam melukis, maka dia pasti akan membuang lukisan itu. Merusaknya, merobek. Pokoknya tidak mau dia ada hasil lukisannya yang salah menurut dia. Mbak niku atine niku kaku nak. Nek kapan adik ngajari gambar, terus mboten tepak niku disobek nak. Sobek-sobek terus. Mboten tepak malih, disobek malih. Nah nek dereke Mas Riyatun mboten. Iki gak tepak ya meneh jok baleni maneh ngoten. Nek mbak niku ngoten, masih nopo mawon. Nggih ngoten, Nak. Selain melukis, Mbak itu kesehariannya itu ya cuci-cuci baju. Kalau ada baju yang berserakan langsung diambil dicuci. Entah itu baju yang sudah disetrika atau belum. Kalau ditaruh tidak pada tempatnya dicuci lagi seperti itu. Terus masak juga. Jadi Mbak Mas Mundari itu tidak memerlukan pembantu atau siapapun. Jadi ditangani sendiri. Mulai bangun setelah subuh itu bersih-bersih, nyapu-nyapu. Setelah itu masak. Setelah itu cuci, semuanya sudah selesai semua. Baru Mbak Mas Mundari itu tenang, dalam arti untuk melukis itu butuh ketenangan. Yang jelas dia itu pernah bilang bahwa ojo mokso-mokso aku isun kongkon gambar sing permintaan wong. Nek bisa aku sing melukis apa yang ada di dalam pikiran saya dan apa yang saya lihat. Itu yang saya lukis, dan ternyata memang dia pendiriannya itu sangat tegas bahwa itu tidak mudah untuk membelokkan Mas Mundari untuk melukis. Bukan berarti dia tidak bisa melukis apa permintaan orang, bisa, tetapi dia menginginkan apa yang dia dilihat sendiri. Jadi kejadian karena apa? Mungkin karena perasaan antara yang mau dilukis itu dengan dia. Jadi sudah masuk dalam kalbunya dia, sehingga dia waktu menumpahkan dalam lukisannya itu nggak bisa jelas. Saya menggambarkan bahwa Mas Mundari ini kalau melihat dunia tidak persis seperti kita. Kita melihat dunia ini ada kedalaman dan lain sebagainya, tapi kalau Mas Mundari enggak. Saya melihat seperti matanya itu tahu bahwa apa yang dipandang itu sudah menjadi bentuk-bentuk dua dimensional. Sehingga dia bisa menggambar, melukiskan apapun yang menjadi yang dipandang oleh dia, kemudian menginspirasi, selalu bisa dilukis dalam dua dimensional penuh. Dua dimensional penuh. Kenapa saya katakan itu? Karena banyak yang mencoba meniru lukisan Damar Kurung, Mas Mundari, tapi dia tidak akan menemukan sisi dua dimensional penuhnya. Ini yang banyak terjadi. Kenapa? Karena dia tidak mendalami filosofi yang ada di dalam seni lukis Damar Kurung. Sedang Mas Mundari sudah sangat kuat sekali terhadap karakteristik melukis Damar Kurung, sehingga saya menggambarkan mata Mas Mundari lah yang sebetulnya menentukan apa yang harus dia lukis. Dan di dalamnya itu selain cerita-cerita agama, religi, dan lain-lain, itu ada juga cerita tentang keseharian masyarakat Gresik, mengangkat budaya-budaya Gresik, tradisional seperti pasar tradisional dan lain-lain, itu dimasukkan ke dalam lukisan Mbak Mas Mundari. Engko nek mari gambar dhewe, mbah iku ngomong nang ngene putuwe. Kilo ni tak sedono rene yo, apa Dik? Kilo koyo makmu anake akeh dak ono sing ngomong ditumpakno perahu. Dik sungun, sang mak kan bapak lan enem. Mate sisi kali 5. Dik ngono dik gambar Dik. Dik sungun 3, dik mbang 1, dik tuntun 2, jare sang emak ngono sang ibu. Mane kok rene ono tukaran ngono. Iki lho wong tukaran to ngomong tukaran mau tak gambar iki lho tukaran lho, jambak-jambakan ngono. Kemanten sing terep akeh sing terno dik ketek-ketekan kene. Ya ngono Dik. Bengen ku atik kuntilanak ngono nek Mbandari benek kene iku.
adik pocongan. Kadang-kadang ngono biyen saya ada adik, Dik. Kilo gambar kemanten mau. Iki kuntilanake, iki pocongane. Ngono wis dono kabeh, Dik. Cuma nek nulis tak tahu kondo. Pas gambar niku. Nek gambar tak kondo, cuma nek mari sedono kilo ngono. Nyedone ku durung dik gambar, durung dik warnai, durung. Sik anu kok pedhe sik tulis-tulisan. Gambare ngawur, Dik. Gambar pek. Wis tutuk. Kan aku tulis sapa kok ngene-ngene tok gedhe tutuk. Kok iso kok dingin ra iso ndas ngelu. Tak wangin ndeplok watu ae mangane gambar. Masih kecil itu Mbak memberi pelajaran pertama kepada saya untuk bisa melukis damar kurung itu. Itu masih saya ingat sekali, sebuah keanehan yang waktu tangan saya dipegang aja itu pulpen dan tangan saya itu bisa berjalan sendiri dan melukis persis seperti apa yang dilukisnya. Kayak ngawur lho. Cekek wis ngono Dir, dak soro. Ireng anu iku ireng. Apa jinggo iku ireng gaya spidol duduk Dir. Jinggo iku kan nulis iku. Mas simulasi ya jinggo Dir. Tak gelem adik patel tak gelem. Pokoknya niku nek gambar adik lihat sama anak-anak wis gak wis leren ae. Ngoten. Bingung. Arek cilik ngriweti ngoten. Nah nek kapan mboten enten sinten gambar nggih, gambar nak sampai setengah hari mboten apa-apa. Gambar terus. Sing gambare sak senenge. Mbak niku atine kaku seru nak. Yen kula niki nggih tau nak digepuk ditutuki canting sampe mendor kabeh kula. Paling nggih ngoten dibejani kula niki nglawan ngoten lho. Nah niku piyambake mangkel ngoten niku. Kan wong tuwa nglawan nang tutuk canting nak sampe mendor. Kula pun di bojo niku duwe anak. Nggih minder mawon pancen mak niku ngoten nak. Makane kula niki tukaran kali mak. Makane sedanten napa mawon tinggalane niku kirangan donga kirangan apa ngene iki majek niki sing nrimo kula mboten nate disukani diterno kok meni nek sen mati gak ngira tak kei ro ngoten dadi ditinggalaken ten majek kabeh sembarang ten majek dadi majek niki kali ae semerap sedanten. Kalau acara-acara kecil lain itu memang pernah Mbak ngomong dongakno nemu rezeki sak gantang kok tak tanggapno Kartolo. Yo, nah, akhirnya pas momen-momen seperti itu ada dokter yang datang ke sini tamu ke Mbak, akhirnya ternyata itu dokter sunat. Lah momen-momen seperti itu yang tak ingat sampai sekarang, yaitu saya disunat gratis di Surabaya sesuai janjinya Mbak, saya ditanggapno Kartolo. Itu saya umur 7 tahun kelas 1 sekitar 85-an. Nggih mak niku nggih nate nganu kula niku kon meneh nek kapan nanti wis kawin ngoten sing pinter masak ngoten iki gak iso masak kok mak. Mangane ajaro cek iso. Nggon meneh nek marek-marek tuwa ya apa ngoten. Mak niku nggih nuturi ngoten. Tapi ngoten mak niku kereng nak sak obahe niku gepuk sak obahe ngepuk ngoten lho. Wis kula niki dikongkon tuku napa ngoten. Kula nek mari tukaran niku sampai mboten wau kalih mak niku sak minggu. Nggih. Mak niku nggih kuat, kula niki di menengno nak. Mangan nggih mboten dikeki mangan. Mak niku lho temen. Kereng seru nak. Sampai kula disiram banyu nak. Mboten dikeki mangan sampai sak minggu. Kula disukani mangan bebek kula niku.
Terus mungkin nek kapan piyambake niku ngumbek nak. Mbek niku disukani mangan sego rawon. Kula niku boten dikeki. Lah lak mangkel nggih nak. Kula gregeten ngoten. Dalam mencari nafkah untuk keluarga itu yang kenangan sangat tidak terlupakan oleh saya sampai saat ini, yaitu semangatnya yang sangat luar biasa meskipun hatinya menjerit dengan keadaan kekurangan dan lain-lain, tapi semangat mencontohi semangat yang luar biasa kepada kita semua itu. Mas Bundari sakit-sakitan sehingga saya menghubungi bupati untuk minta surat supaya sakitnya ditanggung pemerintah. Dan alhamdulillah sudah dapat surat itu sehingga setiap saat sudah diberikan oleh pemerintah. Mas Bundari bisa memilih dokter, bisa memilih rumah sakit semaunya, bisa memilih obat yang diminta. Dan itu semua ditanggung oleh pemerintah. Itu salah satu awal yang saya lakukan sehingga ketika sakit apapun Mas Bundari tertangani dengan baik. Kemudian ada beberapa media yang punya concern terhadap kesenian dan kebudayaan memberikan donasi. Teman-teman ngoten dijak cacak kula angkat niku. Dijak ke Salumpur, terus dijak cacak kula ndelok iwak nyager nggo prau. Kula untuk mriku kan digandeng terus, matur ngoten kula awak panas dititipaken bibik kula niku Masai niku. Temut-temut ngriku kula, dadi nggih ngriki ngoten. Bibik kula sae niku nggih gati kula dijak teng mriku. Kula ngewangi nyambut gawe nak ngetus iwak niku. Pindah ke sapojok niki olahe juga kula siku sakit. Nang griya kula disirki yang mak mboten angsal. Bareng ngoten terpaksa juga kula sakit 5 wulan teng rumah sakit Bunter. Adik niki Saripudin. Nah, terus niku kula pindah ngriki nak. Rumahnya dijual di Kula sade. rumah. Pindah rumah nak. Ini ku damel bondoke yoga kula sing Saripudin niku nak 5 wulan telas kata nak. Sampai mantuk mriko sedanten. Niki nggih kula jak mantuk ke rumah sakit. Adi teng mriko 5 wulan niku. Niki limpan niki ndugi Sunan Giri. Kuningan iki nggih. Nggih, turunan niki. Dereke mak misanan niku melek enten Giri, terus angsal niki kali niki. Kangge Nggih, nah ngeten. Niki Giri niki. Terus sakniki tiyangipun tilar disukaken mak. Oh, wonten. Nggih, wong sing niki Gambir. Gambir niki. Gambir. Terus niki Apu. Terus lho niki enten bakune nak niki lho niki bakune. Oh. Baku kamar ngeten, Mbak. Nek sinten mriki mboten wonten nggih. Boten. Wonten nggih. Boten niki sorone mboten enten nek malam Jumat tok. Oh, wonten. Sorone. Nek niki mboten nggih, biasa mawon niki. Nggih, niki Binangan nggih, Mbah, niki Blitar niki rumiyin nglancar tumut. Mbah niku seneng nak lancar-lancar. Terus tumbas niku sak Blitar niku. Kula niki masak-masak ya gak ero nak. Gak diuruki mak tinggal mak kesa mriko lho lumpur kesakroman. Kan Diasminto niku kan gak ada yuga. Mak enten mriko seminggu. Kula bingung nak masak. Engko masakan semur. Semur iki apa kula ningoten. Terus bojo kula ngene nak.
Koni lho. Mosok wong pira-pira minggu digasak bali semur. Gak iso masak. Takon ke sama mulai mak nginep mriko terus ten anak angkate niku. Ket lahir procot sik mong mbah. Aku lahir procot sik mong mbah dir, soalnya aku ibu tuwa. Aku li cilik loro-loron wae dik mong mbah. Dijak mbah meduran dik turokno kono dir. Engko nek waris jak mulai lumpur. Wis oleh petang puluh dina loro maneh gorono maneh ngono dir. Mangane sayang mbek ngono dir wong iku. Sayang dir. Bapaknya kajani, Diasmita niku dipek kayak cilik, kayak bayi procot, pundut emak. Emak dereng gak ada yoga kula. Bareng mak meteng, lho bapak kula niku mboten enten niku, Nak. Dadi kula anak atim. Biasanya kapan bapak mboten enten murid mbak kirang 10 dina perkarakan anak itu. Balapan. Balik bakal iki mulai dina ngene balapan. Turun. Puisi Mardi Luhung. Pelukisan kertas ibu. Belajar dari pelukis Mas Mundari. Ibu melukis di kertas. Warnanya murni tanpa campuran. Melukis orang-orang, pepohonan, angin, beduk, speaker, becak, dan 3 ekor bandeng. 3 ekor bandeng yang dibeli dari pasar Bandeng. 3 ekor bandeng yang digoreng ketika pas malam lebaran. Pas siapapun yang ada di kampung bersih-bersih rumah. Sambil menata tetoples, gegelas, dan pepiring kecil untuk lebaran besok. Lihat, ibu juga melukis Nyonya Muluk. Nyonya Muluk yang bergaun pesta dan bersayap warna-warni. Yang bersepatu gelap dengan hak tinggi. Yang berambut kriwil dan berbibir sedikit tipis. Dan yang dapat terbang kemana suka. Kata orang, itu adalah mimpi ibu. Mimpi ibu. Ibu bukanlah tukang mimpi. Apalagi ingin menjadi seperti Nyonya Muluk. Ibu tetaplah ibu. Dan tetap ada di sini. Tetap berkebaya, tetap bersorot teduh, dan tetap merasa bahwa ingin bukanlah hal yang mesti dijangkau, melainkan sekedar dijenguk. Sebab selalu melompat dan melompat, seperti lompatan kodok licin ketika musim hujan turun di pantai. Musim hujan yang membuat anak-anak menghambur kegadukan, main bola, petak umpet, atau sekedar lari-lari, lalu pulang ketika adzan maghrib mendekat. Dan di pinggiran kertas yang dilukis itu, ibu sesekali menyentuhinya, dan sesekali yang lain pun menciumnya dengan lembut. Selembut gumam Omah ketika menggulai sayur lodeh sambil menggendong anaknya dengan selendang. Padahal liukan sudut matanya tak henti-henti meliriki nasi yang dikukus di dandang. Nasi yang nanti akan digelar, terus dihabiskan bersama sekeluarga. Seperti sebuah selamatan dari sebuah dongeng yang selalu hadir dengan kebaruannya. Juga dengan lagak lagunya, bahwa apa-apa yang terlihat dapatlah dibaca dengan 1000 cara. Apakah itu dari kiri ke kanan, atas ke bawah, atau malah bablas lewat alur lurus yang demikian mulus. Demikian menjadikan angin seperti liukan panah pendek dengan ujung lancip yang luas. Ujung lancip yang telah memakukan bulan entah di sudut yang mana. Ibu memang melukis di kertas. Dan ketika sejenak rehat pun menukas. Suatu waktu, kertas yang aku lukis ini akan menjadi nur.